Ah, cubo takok teka-teki den ciek. Ayam a nan ndak bisa suruik? Oh, ayo. Ayam patah kaki. Heh, salah. Ayam tasanda ka dindiang. Hah, ayam a nan gadang palo? Ayam bangkok lah. Eh, salah. Ayam pakai helm. Ah, binatang apo nan paliang sehat? Ah, binatang nan paliang sehat. Gajah. Salah. Bilalang kupu-kupu. Hah, baa tu? Siang makan nasi, malam minum susu. Ah, binatang apo nan pandai mangecek? Ah, ko pasti buruang beo ko mah. Salah, kabau. Di ma lo kabau nan pandai mangecek? Ah, cubo danga carito ko, ah. Patang ko den dari Batusangka. Ah, ruponyo di tapi jalan baranti sabanta, nampak di bawah batang kayu gadang ado kabau jo patani bacarito-carito baduo. Ah, carito. Ari ko siang ko, sakitar jam 12 siang labiah saketek ko, ah. Ah, tu batanyo patani ka kabau, "Litak ang kabau?" "Iyo, Pak Tani, ndeh samo awak." "Lapa ang kabau?" "Iyo, Pak Tani, ndeh samo awak." "Latiah ang kabau?" "Iyo, Pak Tani, ndeh samo awak." Ah, ndak lamo sudah tu tadanga urang azan di masajik. Kabau lah batanyo lai. Ah, cek kabau. "Pak Tani, ndak sumbayang, Pak Tani?" "Indak, Bau." "Ah, samo awak," cek kabau. Jadi, kalau ndak sumbayang, samo jo kabau.